tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa, tifanane, tifanane naye, ndi chifukwa zimampanga kukhala wamphamvu, tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa, tifanane, tifanane naye, ndi chifukwa zimampanga kukhala wamphamvu, ngakhale mabweredwe ake apadziko lino sanabwere modzikweza nadzichepesa, sanabadwire matilesi pakama ayi, anabadwa mozitsitsa muchamundowe, tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa, tifanane, tifanane naye, ndi chifukwa zimampanga kukhala wamphamvu. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Tchale mtumiki wanu, believer, lero pa 6 November 2024, ulendo subtopiki kuganizira nzako. Believer, mutopiki ya ulendo, Israeli Mkanani uja afika, nekwatsala kumbuku la Joshua tidzikhala tikulangizana pamene Israeli afika, koma inu ndi ine sitinafike, ulendo ulipobe. Koma mbumba ya Yuda, dziko la malonjezano afika, koma inu ndi ine ulendo umenewu tili nawobe. Ndeti mafuna kuti tiyende ulendo umenewu pamene anzathuwa afika, bwanji tilangizane makhalidwe. Malangizo ngofunika, kulangizana nkofunika. Lero timafuna tiyambe nkulangizana kunena kuti tidzitha kuganizirana, kuthandiza kapena kuti kukumbukirako nzako. Believer, ndili mkatundu lero. Joshua chapter number 14. Ndipo ndiwerenga ndithu kandimeka kuyambira verse number 6 mpaka na nkadakonda kumaliza passage yonse chifukwa mpodzadzani minofu. Koma mwina ndiwerenge mojowa. Mawu otsogolera kunena kuti Kalebe alandira Hebron. Wow. Verse number 6. Bible kunena kuti pamenepo ana a Yuda anadza kwa Joshua ku Gilgal. Oh, hallelujah. Ndi Kalebe, ndi Kalebe mwana wa Yefune, Mkenizi, ananena naye, mudziwa chimene adanena kwa Moses mtumiki wa Mulungu, za ine ndi za inu m'Kadesi.
ndinali ine wa zaka 40. Muja Mose mtumiki wa Yehova anandituma kuchokera ku Kadesi Barinea kukazonda dziko, ndipo ndidambwezera mawu monga momwe anakhala mu mtima mwanga. Koma abale anga amene adakwera nane anasungunutsa mitima ya anthu, koma ine ndinatsata Yehova Mulungu wanga ndi mtima wanga wonse. Ndipo Mose analumbirira tsiku lomwelo ndikuti, zedi dziko phazi lako lapondapo lidzakhala cholowa chako ndi cha ana ako kosalekeza, chifukwa unatsata Yehova Mulungu wanga ndi mtima wako wonse. Ndipo tsopano taona, Yehova anandisunga ndi moyo, monga adanena zaka izi 45 kuyambira nthawi ija Yehova adanena kwa Mose mawu awa poyenda Israeli m'chipululu. Ndipo tsopano taona, ndine wa zaka 80 kudza zisanu lero lino 85. Koma lero lino ndili wamphamvu monga tsiku lija adandituma Mose monga mphamvu yanga. Pamene paja momwemo mphamvu yanga tsopano kugwira nkhondo ndi kutuluka ndi kulowa. Mandidalitsa banji pamenepa. Ndipo tsopano verse number 12. Ndipo tsopano ndipatseni phiri ili limene Yehova adanena tsiku lija, pakuti udamva tsiku lija lokuti ana anaki anali komweko ndi midzi yayikulu ndi amalinga, kuti ndiwayingitse monga adanena Yehova. Menepo Joshua anandalitsa nampasa Kalebe mwana wa Yefune Hebroni likhale cholowa chake. Chifukwa chache Hebroni chifukwa cha Hebroni likhala cholowa chake cha Kalebe mwana wa Yefune Mkenizi mpaka lero lino, popeza anatsata Yehova Mulungu wa Israeli ndi mtima wake wonse. Koma kale dzina la Hebroni linali mudzi wa Ariba, ndiye munthu wamkulu pakati pa Anaki. Ndiyo dziko, ndipo dziko linapuma nkhondo. Biliva ndawerenga kwambiri lero, tipemphere. Mulungu wathu wabwino, Mulungu wathu wokonda, zikomo chifukwa tsiku mumalankhula nafe, mumatichenjeza, mumatidzudzula. Panganiso ni dere lero, indi tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Biliva, dzulo sinapezeki pazifukwa zina, nachoka molawirira kwambiri. Ndiye mpata usunapezeke dzulo, Pastor Juma Juadu anayigwira ntchito. Mwana Mulungu dzana Monday timanena kuti kukula. Biliva, tikamafika ife kupambana dzaka 50 dzaka 60 masiku tili nawo ano mchisomo, ndiye kuti Mulungu watisamala, Mulungu watitetezera. Endi wina akamanena kuti agogo muli bwanji, musamawanyoze. Ndipo tinachita tsindika ndithu kuti kukalambaku ndi ulemerero. Mwana Mulungu
Mulungu ndi amene amansunga munthu kuti afike zaka 70. Ndi malangizo ndi manena kuti kudziko langa tili mchibwana chonyoza waakulu. Kudziko langa anthu timaseka waakulu. Tisamakhale mwano kuseka waakulu. Mudziwa pamene mphamvu zawo zatha ena maenda ndi ndodo tisamafike poanyoza poaseka. Ena achibwana amapita kalanda gogwa cha ndodo nkumatiyendani mpaka na munthu wankulu nkumagwa cha gadapi anatamulanda gogo ndodo. Ndimafuna ndinene musamapange dere zimanyansa Jehova. Ena mumadya agogo kumangoyang'ana osasamala. Ena agogo agoneka maliseche koma simu kuaveka. Ena agogo alibe chofunda koma simu kuaveka. Ndeti machita tsindika nkunena kuti mabiliva tizisamalira akulu. Agogo amenewa nkhalamba zimenezi tizisamalire. Mphamvu zawo pamene zatha tizijese. Mphamvu zawo pamene zatha tiziveke. Ndiyadzanali timachita tsindika. Inunso wa agogo mudzivomereza kuti ndinu agogo. Chifukanso nthawi zina mulibe khalidwe. Ulemu wonse kupasani ngati agogo mumatukwananso. Kukuitanani agogo muli bwanji simumavomereza. Agogo ndine, ndidabala mako ndine, ndidabala babako ndine. Ine sine gogo wako. Afuna kadzina kachaka achemwali asisi. Mufuna mupange chani? Mufuna murumwaelamu mufuna mupange chani? Mphamvu zanu zakale ndi pano nzoleka nakale. Bwanji mukukana kuti sindinu gogo? Msana wanu ulibe mphamvu zadzulo, ulibe miyendo yanu ikuoneka yofoka. Bwanji simuvomereza? Zumafunikanso kumavomereza pamaso pa Mulungu nakuti ndine gogo. Ena mastepe eneni wakuti mubwere mulowe nyumba ntchito. Mumakale mumachita pamene paja kulumba kupanda step number 1 kudzaponda ya number 4. Muli nazo mphamvu. Koma lero mmachita kuyendera 1, 2, 3 penanso kuchita kukugwirani. Ndodo ili mmanja kulephera kuoloka ndiye kukalambako. Maonedwe yanu akuchita kutsindika nakuti mwakula koma simumavomereza. Simukuona ngati kale koma simukuvomereza. Ndiyati nachita tsindika kuti dzinazi kamuli pa ntchito ukangodziona thupi langa lisili ngati lakale pangalizaeni. Apasena ntchito agwire. Pita udyerere ndi adzukulu. Ulandire ulemu wonse anakusambitse anakudyese. Udzicheza ndi adzukulu koma lili agogoti ina tosafuna kucheza ndi ana. Adzukulu bwera agogo undidesa. Oh hallelujah. Agogo simungalere kwa adzukulu. Agogo kamabwera ana onse kuchita mantha kuti kakubwera kagogo kovuta. Kagogo kamene sikafuna kuti sketi yache ide ndi adzukulu. Anzanu amachita adzukulu kwagonera pa miyendo. Kumadya ndi adzukulu. Kandi thelele jam kumagwera mmasketi yawo nsalu zawo. Gogo pemphera. Adzukulu ali mbali. Gogo. Zochita kukoma. Tandibweresani chakuti. Tandibweresa kumuyikira nsima yekha nyumba kuti andufuna adzukulu anga tabwerani. Adzukulu onse aja ochita kumuzungulira sakulalanso kudya ndi mayawo ndi bambo awo. Adzukulu onse abwera pa gogo bwera. Agogo akagwira mwana kusiya. Mwana yali kumbuyo. Mwana wina basali pamendo. Mwana wina nkhumbalira. Mwana wina mpasa hagi. Gogo odzizindikira gogo wa mbumba ya Chiyuda. Hariya mwana koyo akhali kumbuyoko. Sondipase mwana wako ndithukurayi. Nsanje kotenthako. Andidesera dress yanga. Hallelujah. Muli bwanji nkhalamba zonse. Hallelujah. Kukalamba ndi ulemerero. Ndi ulemerero. Ndeti nasiya ponena kuti anthu akhoza mwina kukuwumiriza.
koma wekha udzidzimva kuti ningathe kapena sindingati akudini ndikukulako. Haleluya. Ndikulankhula ndi wina, ukakula munthu wakula basi sungazijudule kuti iyayi ndibwere ngati mtsikana. Sizija zoti mpakana kuti kupali ena mutu mwawo ndekuti deire ndekuti achite kuzibisa imvi. Dzimankhwala dzodesa mutu zija ndekuti akuzitha kwambiri nditi agogoti. Safuna kuoneka imvi. Andidalisa mwana wanga wina ku PE. Imvi zaja malemekeza nazo Mulungu. Ndiyama usanzaka ndine first born ngati inde amene ndi first born amene. Haleluya. Muli bwanji ku Port Elizabeth? Kumavomereza kaya mano nkamwa mwathamo ndekukulako. Mundimvaka ngati dzilipo ndalama kayikiseni kuti mudzithabe kutafuna matiboniwa. Ambuya alemekezeke. Haleluya. Imvu zidzionekera Mulungu. Mmene kamudzibisa ndi mpango. Ambuya alemekezeke. Haleluya. Koma zisachite kukusaukitsani kuti ndisaonekere ndi imvi. Ayi, si chilema. Nkukula ndi ulemelero. Imvi ndi ulemelero. Mundimvaka kamano agbagba kamanenedwe simunena ngati kale ndekukulako. Taina ni manena pano kunena kuti mdziko muno muli mapuleya amene adasewera mpira koma lero sangasewere. Biliva mmodzi mwa iye ndikina phiri. Munthu amene jakale adalika phiri wa dziko lino endi mpira anafika nawo patali mpaka na Malawi nkukhala nawo pamapo. Munthu yotu sadamalire alipo lero. Tidati mulowese ngiraundi lero Biliva tamvera anyamata akunsanje pabangula pano akhoza kumbwisa njomba bwa mpiri sanga ugwire kina phiri. Olo achina kamwendo achakanda fisha kanda andani alole siwaya akale acha. Lero Biliva sanga ugwire ngati kale akhoza kumagwa nditi njomba dana ngono wae kukula. Haleluya. Paja ndikunena kuti ana Israeli afika ulendo. Ana Israeli ali mkanani. Batsalaku ndi malangizo. Tikhale bwanji mkanani. Dziko la lonjezano ndimene anzathu ajafika akhale bwanji mkanani. Biliva inu ndine ulendo wathu ulipo bopita mpaladizo. Tikhale bwanji mulendo menewu. Tichite bwanji mulendo menewu. Na langizo mene lero ndili nayo Biliva tamvera. Kuganizira nzako. Kukhoza kumkumbukirako nzako. Biliva tisamachite kuyiwalana. Sindikudziwa ngati muli ndi nzanu imene ikhale funso. Mumapemphera Ambuya alemekezeke kodi muli ndi nzanu? Inuyo muli naye best friend. Mundimvaka kuti kukhala ndi nzako nchisankho. Koma kunkonda munthu aliyense ndi lamulo. Ndibabwerese pamene pa Biliva. Ndi chisankho chako kunsankha wina kuti uyuyu akhale best friend wanga, akhale apongo wanga, akhale nzanga uyu. Koma na pachikondi Bible nakuti munkonde nzanu monga mudzikondera inu ndi lamulo. Funso langa nali kodi muli ndi nzanu? Muli naye nzanu? Akazanuwo amanena ndithu kuti mamuna wanga nzawo ndi wakuti. Ndimafuna mundifunsireko akazanu. Anzanu amawadziwa. Kodi nzanu best friend number 1 pamudzipo pamtima panu nduti akazanu mudauza. Ndimati ndifunsenu amama. Kodi amunanu akudziwa kuti muli ndi nzanu? The best friend pa moyo wanu. Mota akafika pamenepo amunanu amanena kuti nzake wa mkazi wanga afika. Akamayimba foni amunanu nkumanena kuti nzake wa mkazi wanga ayimba foni. Ndili ndifunseni kodi muli ndi nzanu pa moyo uno? Muli naye nzanu? Akhoza khala opemphera naye limodzi.
akhoza kukhala mwachoka naye kutali. Believe ndimafuna nene tidzitha kukumbukirako anzathu. Tidzitha kuganizirako anzathu. Tidzitha kuthandizirako anzathu. Mina tanena zambiri za abale mbuyo monse. Lelo tikunena kuti mudziganizirako nzanu. Believe passage tawerenga ine andikhudza kwambiri. Joshua wakalamba. Joshua wakula. Ntchito sadamalize. Mulungu akunena kuti taona wakalamba. Ntchito njambiri mpaka napanobe malire a Yuda, malire a Israeli sudapereke cholowa kwa ana Israeli. Joshua wakalamba. Joshua masiku wako arapa manja. Joshua wakula kwambiri. Chondikhudza ine nchonena kuti afika pakukalamba Joshua, mzache weni sadampase cholowa. Mzache wapamtima sadampase gawo lake. Mzake mpaka nakukalamba kuyendera ndi ndodo ekha nkumanena kuti ndakula ndakalamba koma the best friend sadampasebe cholowa. Tisamayiwalane. Ndikunena ndi wina Believer, ndimafuna kuti ukumbukire kodi sudamuyiwale nzako. Udali ndi nzako ku primary, udali ndi nzako ku secondary, udali ndi nzako ku university, udali ndi nzako ku college, udali ndi nzako kunja kwa dziko. Nimafuna ndinene kodi mumankumbukira. Kodi nzanu ujali kuti? Kodi mumankumbukira akuweka mbali iti? Kodi mumankumbukira ali pabanja kapena ayi? Kodi mumankumbukira ali ndi ana kapena alibe ana? Kodi mumankumbukira akugwira ntchito kapena ayi? Kodi mumankumbukira moyo wacho kuyenda bwanji? Kodi mumankumbukira? Ndikufunsa inu amene muli ndi anzanu. Joshua ine dzuwa ndikhudza ndikuganiza kuti akadayamba ndi Kalebe. Fuka Kalebe mwana wa Yefune ndi Joshua mpondepo anyamata odzala ndi chikhulupiriro amene Moses ankadalira. Akamawatuma anyamatawa Moses ankatuma awiri. Akamauza chochita anyamatawa Moses ankawadalira. Ngati padali anyamata olimba mtima, anyamata ochichilika mutumiki wa Moses, amene Moses adadzibala nkumanena kuti awa ndi ana anga, amene Moses adayikizamo zochuluka, ndiye kuti ni mwa Joshua ndi Kalebe. And Kalebe amadziwa Joshua ni best friend, and Joshua amadziwa kuti Kalebe ndi nzanga. Believer ndikubwezere mbuyo. Anyamata awiri awa mumpumba yonse ya ana Israeli ndi amene adachoka nawo mdziko la Egypt. Anyamata awa adaona chilichonse. Anyamata awa Believer tamvera, si anyamata woti angobadwa mchipululu. Anyamata awa adaona dzambiri. Anyamata awa nkutuluka kwawo akudziwa. Ndi anyamata awiri okhawa koma onse aja ndi ana obadwa mchipululu, chifukwa onse okula mtima ndi odelera. Yehova adapulula, Yehova adalanga, sadavomerezedwe kuti wacha akafike nawo mkanani pa zifukwa. Kukula mtima ndi kudandaula, kudelera komanso mwano, kusasunga mawu, kutengeka ndi mafuko ena, kukhala osasunga lonjezano. Ndiye Yehova adzati akantundu kameneka kadzapikisana ne mpaka naliti? Akabwanji ndikati moti mpumba ya ana Israeli amene adachoka mdziko la Egypt. Believer ambiri adathera mchipululu mwano, sadakafike dziko la lonjezano, sadafike. Mulungu adalola kuti ana ena abadwe. Zimandikhudza izi Believer. Ukamakhala wa mwano, ukamakhala wodzikuza, ukamakhala wodzimva, ukamakhala wodelera, zimene zimakuchitikira ndi izi: umafa ni mavesi. Ndipabwereze pamenepa. Umafa ni malonjezano. Umafa ukudziwa za ulemerero wa Kanani, iwe Kanani yosaka mulowa. Ukamachita mosemphana ndi Mulungu, kureko sutsagana ndi mbiki tumene iwayo wako mathera panjira, anthu achakupitirizabe. Ndinene pano, Mulungu sasowa.
anthu oti antumikire. Uzingosunga mawu, uzingosunga chiyero, uzingokhala womvera, usamakhala wakula mtima. Bilifa mundimva kaya? Ndimafuna ndikukumbutseni Bilifa, Joshua ndi Kalebo ndi pachinzache. Joshua ndi Kalebo ndi amene adatumidwa mwa anthu 12 aja. Mukumbukira Moses adatuma azondi, pitani mukazonde dziko. Adapita fuko lililonse munthu mmodzimmodzi. Ndi anthu ayawawa adali nawo ngulu yotumidwa chifukwa Moses ankakhulupirira, ankadalira. Baibulo ikunena kuti atakazonda dziko lija adabweretsa ripoti. Ndi akuti gulu la anthu ine dati ndi dziko labwino, loyenda mkaka ndi uchi, kudzala tikakolola, chinangwa chilipo, magwava alipo, zonse mango zabwino zili konko, dziko labwino. Ndi anthu achadanena kuti koma. Mukumbukira mati mkaka amene kuti wina akadzamba kukufotokozana akafika pakoma afuna pange delete. Ndipo mumvetsere kwambiri kuchokera pakomapo, chifukwa zonse zimene nena mwambasi nzopanda paka kuzifuta. Ndi adafuna kuti koma tinkaoneka ngati ziwala, amuna kwankonga dzitho, kuli ana ake atali adzala dzambiri, akatifinya, akatiumbudza. Sitikuoneka ngati kanthu, chathu palibe, tsogolo palibe, mtendere palibe. Akuti anthu onse 10 chimodzimodzi akatipa dziko imene silingaitenge. Amwene tapusisana, kunama imwene tapusisana, amwene palibe dzamuna amwene dzoti kukumenya chibhakera pa ndi pansipo, ndipo silingalimbane nawo. Ndi akuluakulu dzonenepa dzadzitali dzamaso ng'ambika. Palibe. Akuti mitima ya ana Israeli idasungunuka nayamba kulira, kukhumba kuti abwerere ku Igupti chifukwa cha mawu ochoka pakamwa pa amuna 10. Now adamene adayima pakati pawo ndi anyamata awiri awa, Joshua ndi Kalebe. Ende amene adayima nkufotokozera kuyima pa gulu ponse adali Kalebe ucha. Nkumarino ayi tisadziwale ndife ayani, ndife ana Mulungu anapangano. Dziko lija ndi lathu, sangatichite kanthu. Jehova timenyera nkhondo, magwafa aja ndi athu. Ana Israeli akulira, ena adasiya kulira chifukwa cha Kalebe mwana wa Yefune adayamba kufotokoza. Azimayi olira adaleka kulira, azibambo dandi adaleka kudandaula, misozi ili patsaya adayamba kupukuta misozi. Kalebe akunena, bilivo dzipukuta misozi ya anthu kamanena, bilivo dzipereka chilimbikitso kamanena. Mwana wa Yefune Kalebi ndi amene akunena mwa onse aja atatha kufotokoza. Joshua adachitira umboni, ndife analonjezano, dziko lija ndi lathu, tikalipambana. Ndi pamene Mozesi adatenga mphamvu zina. Anyamata yawa ndi anyamata osiyana ndi onse. Ndimafuna ndinene Joshua ndi Kalebe ni munthu ndi nzake, koma chimene chikundikhudza Joshua kukalamba sakunganizira nzache, sakunganizira cholowa kupereka kwawo, ena kwapasa awo. Zoti nzache akukhala kuti osaganizira, zoti nzache akudya chani osaganizira, zoti nzache zili bwanji, kuyiwala china chilichonse. Joshua nzako amene udapita naye kukazonda Kanaani, nzako amene adatha kulimbikisa Israeli, nzako amene adali wolimba mtima, mwamuyiwala. Ndimafuna ndinene ndi Bilifa ina, wayiwala nzako amene unkabwera naye phiri. Achema mundithandize kupemphera banja nonse phiri, baba kutenga naye limodzi masiku osala kudya 7, ena 21 days, ena 40 days ni nzanu. Lero mwaipeza banja, muli babanja makhazikika, nzanu chama muyiwala. Zoti ali kurisi mukulabadanso, mudasiya kale kulankhulana, mwamuyiwala. Nzanu mwamuyiwala, uchamene mukapemphera naye. Banja mwanga mwana mulibe,
chaka chino ncha number 4, chaka chino ncha number 6. Ndemudagwira na manja ndi nzanu tedi pemphere kuti Mulungu akupatseni mwana. Mudasala kudya limodzi. Mulungu kumwamba adayankha. Banja lanu pano ana ndi mbwerekete. Muli ndi ana ambiri osatha kuwerengeka. Munkumbukira Kalebe. Mwayiwala za Kalebe. Chikundikhudza ine Bible nakuti Kalebe adachita kubwera kwa Joshua. Joshua wayiwala. Mulungu adanena za ine zokhudza Hebroni wayiwala. Jehova adandilumbira mwa Moses wayiwala. Chonde Joshua usadamwalira undipasa phiri Hebroni akhale wanga pasi. Bilifa adachita kupita yekha usati kuchita kumpasa Joshua olekelera. Joshua adakalamba koma nzache adamuyiwala. Adamuyiwala nzache. Nzache wapa mtima usankumbukira. Ine ndiganiza kuti kuganiza kwanga ndimaganiza kuti akadamba kumfunsa utsogolo udasankhidwa ndiwe ukadamba kumfunsa nzako blaza. Ntchito ndimene tichite bwanji? Ndithandizeko. Tiyambire pati. Paja iwe mbale yako ndi imene Moses adanena. Basi blaza mbale yanga ndi Hebroni imene Mulungu adalankhula mwandani mwa Moses. Basi tangotengeratu. Ichi chako chinchodzika tengeratu Hebroni. Tithandizani. Uku kukhale ndani. Auchita pasembali. Kukumbukirana. Kuthandizana. Bilifa mukundimvaka. Kukumbukirana. Nzanu nkumbukeni. Musadye nokha. Nzanu nkumbukeni. Ene muli pa ntchito. Anzanu pano alibe ntchito ni malovabe. Mudali nawo ku skulu munkapemphera nawo. Anzanu enieni apa mtima ndikunena pano kukulu kutikabe ndimati ndilisekhwerere. Mwakumbukire. Tafufudzani. Pitani pa Facebook. Lembani dzina lake ndi skulu imene adali. Fufudzani anthu akupatsani. Ngati adamwalira mudzamva kuti adamwalira. Zokhudza kwambiri simukudziwanso kuti ali moyo kalipo kaya. Koma ndi nzanu. Munkayimba naye kwaya. Koma ndi nzanu. Mudali naye limodzi ku Bible College. Koma ndi nzanu. Ndi ukamba ndi ena. Ndi nzanu. Ndi nzanu. Mudali nonse kuma Practicals. Ndi nzanu. Kunja mudapita naye. Ndi nzanu. Funso langa ali kutiko. Akudya chani? Akukhala bwanji? Banja ake njotani? Ali dziko liti? Mumfufutse nzanu changati muli naye. Bwanji mundilondole mawa. Adadi. Nthandizeni mwana uyu asamayiwale ngati Joshua. Mwana wanu uyu ngoyiwala kwambiri kuti kwayiwala nzache onse. Pamene yakwezedwa ndipo sakonda salabadiranso anzake. Pamene iyeyi ali ndi chuma libenso chidwi ndi anzake. Pamene iyeyi zache zikuyenda Ambuye ndikupemphera Bilifa uyuyu muchite kunthandiza. Akumbukire Kalebe wake. Akumbukire Kalebe wake. Agona njala Kalebe wake. Agona njala Kalebe wake. Alibe zofunda Kalebe. Akulukutika abe mpaka na pano mwana alibe banja alibe Kalebe. Mudzina la Yesu mzimu ila munthandizo. Amfufudza ndipo apezane. Haki ndikukhumbatirana. Achite china chake posonyeza kuti ni nzake. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti. Amen and amen.